Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Na peutanyaan saboh dari hamba Allah. Na peungajian di masjid nyoe watée geupeugah teuntang kaza seumbahyang wajéb. Hana dali geupeugah. Jadi, untuk tateubus desya tinggai seumayang, disuruh memperbanyak kebaikan. Kiban nyan, Abiya? Hom. Cit nyang bak awak peugah, kan? Sabab nyoe meunyo talôn peugah pasti beda lagée ureuëng nyan peugah. Na wajéb kaza seumayang nyang ka tinggai? Wajéb. Pakon? Utang, ah. Pat dali, meunyo hana patéh talôn peugah, sabab meunyo tapeugah ayat, tapeugah hadis, ureuëng hana geupatéh ngku. Nyang geupatéh Google. Tuléh bak Google. Adakah salat yang ditinggalkan wajib diqadhakan? Neungieng iteubiet huköm peue han, hadih-hadih na, ayat-ayat na. Pajan keujadian nyan, Abiya? Nyoe ilôn kon kupeugah meudawa beuh. Salah awak tanyong. Han kutanyong, han kujaweueb, hana moh ka itanyong. Watée keujadian jameun bak Prang Khandak, seujarah kisah Prang Khandak, Prang Khandak nyan teungku peupeurangan nyang teujadi di salah saboh wadi nyang na di Madinah. Watée nyan Rasulullah beuseurta sahabat teujeubak dalam ranjau. Rupanya lheueh tamong keunan meuhana teumeuho teubiet, ka jikueh parék lé awak kafé, jiglong sula punoh lam lueng nyan. Soe nyang treun meuninggai ngku, iboh, puna nipeuleupeuek keureuma meuleumpah tinju-tinju, ka jiglong kayée iglong sula, meunyo kheun geutanyoe, meunyo kheun ureuëng geutanyoe ka iglong sula. Ka kheueh mandum ureuëng Islam, para nabi beuseurta sahabat, meulindong droe ngon benteng, ngon temeng, ngon perisai nyang na bak jaroe. Itimbak lé ngon aneuk panah lé kafé, membabi buta. Watée nyan Khalid bin Walid gohlom geutamong Islam. Pajan seuleusai peupeurangan? Kon seuleusai ngku, trok malam, ka malam, ka kheueh piôh trok prang. Hana talo saho watée nyan. Artinya, kafé beudôh jak woe, ureuëng Islam geuteubiet daripada keupungan ranjau nyan, neupeugah lé Saidina Umar bak Rasulullah, ka malam nyang ka meugreb. Dari luho inan geupeugah, dalam seujarah, dari luho sampai asa sampai meugreb. Peue neukheun lé Saidina Umar? "Ya Rasulullah, lôn gohlom kuseumayang. Lôn gohlom lôn seumayang luho, ya Rasulullah, lôn gohlom kuseumayang asa." Neujaweueb lé Rasulullah, "Kon gata mantong gohlom seumayang, mandum teugohlom." "Meukiban, ya Rasulullah, ka seumayang nyoe." Neupimpin lé Nabi dong imum kaza seumayang. Nabi nyang jeuet keu imum, para sahabat geukaza seumayang geuikot imum. Na beuti dali. Ha, beuti peutanyaan geupeugah lé ureuëng hana dali, kon hana, ngku kadang gohlom geurumpok. Ha.